Maiphu kimi lapen dun maiphu kimi atum aphan KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen karchopon. Pini Matijong niphai 21 Langpher havar along Karbi Lammet Amei, Karbi Jutang Asong, Jirpo NGO, Karbi Employee Association, Karbi Chojor Cholan Asong, United Karbi Club, LRNA, KSA, SSICC atum pen danglok kadokave songkep atum pen patirpi ponsi United Karbi Club ahem thepo along non hetjong kangvai pon Karbi Lammet Amei maiphu kimi Kamsing Hanse lapen dun maiphu Ramsing Phangcho, dun maiphi Karon Hansepi atum aphan karcho amei dengpon. Pini bangso karcho amei along aphrangsi Semson Sing Ingti Commemoration Committee konchunbang Debeswar Singnar pensi aluhi pachini asai terampon. Maiphu anghoi Karbi Lammet Amei Nihang Longri amaiphu Dhonsing Terang pensi chepahemphu. Mei kepha alamthe Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro chunbang Sanjoy Tokbi pensi thanpon. Pini bangso karcho amei along aluhi sarpo aman pen KAAC EM Madhuram Lekthe chetongdun. Pini bangso karcho amei along song 20 atum chetongdun. Aphrangsi karcho alo Dilip Rongpi, Ranjit Terang lapen Kehai Timung atum pen porhi ponsi aluhi sarpo KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen maiphu Kamsing Hanse lapen dun maiphu Ramsing Phangcho, dun maiphi Karon Hansepi atum aphan karcho padoponsi karcho alo pajirponpo pusi pherangke athengno than nangpachinidun. Volongkom Aji pen Sami Amlen Phangchopi report, Kedo Live. Oh, kardom. Non kevangji ningkan 2024 lapen 26 apharman itum kedamtang bangso chiklo la Matijong chiklo sirkep arni si nelitum dak TKP amei Diphu along masi vaiponlo. Bangso kangvai angthek abang lason lo, Kamsing Hanse maiphu lo. Ako dun maiphu isi abangke Sangpi Karon Hansepi lo, lapen dun maiphu hini abangke lake Ramsing Phangcho lo. Lasi ning arong alam pini Langpher havar dak Karbi Lammet Amei lapen dak hamphang asong atum, hamphang asong kep pusi arjulo. Alangtum patirpi pon pen la Karbi Lammet Lamchong kachinghon, alanglitum non akimi maiphu, dun maiphu banghini atum aphan dak karcho amei pipon ke. Pen labangso amei along neliphan ta luhi aman pen nangkepha. Lasi nelitum kongchunbang Joysing Tokbi pen neli non kikhi bom maiphu sa pen nelitum chetongdunlo. Lapen dak chetongdun pen dak nelitum Karbi Lammet Lamchong kachinghon korte ingjir mate dak la Langpher havar kedo-an hamphang asong kadokave chetong pensi ning arong parlo. Pen ning thelo je Kamsing Hanse non kevangjilang ningkan 2024 lapen 26 apharman maiphu. La alangli ke apun achak lo, apun achak lasonsi neli pudamlo. Je alangli ke Suren Kramsa akai ahut ta alangli ningkan hini ningkan phli alangli kongchun mangmam tang abang pulo. Lason athaksi Hidina Rongpi maiphu dobom ahut ta alangli dun maiphu lo. Lapen non neli kikhi bom maiphu kikhi bom ahut ta alangli dun maiphu lo. Lasi alangli non kevangjilang apor ahut alangli puthot maiphu arpu keman ke lake mane kemesen angthek lo. Athema alangli ke tiko kepin masi mane laso chari pon. Lasi Karbi Lammet Lamchong apechanji aphan keklem nangji apor akam dekpiklang. Athema non ke Karbi Anglong amei kali lake. Lake mane non pudam te Assam pen ta ako angtan North East mane nilip nihang laso ahavar amei pusi mandet. Lasi labangso amei te kamatha atum ta matha pangching pon nangji, pen thek ser nangji. Pen ako neli non matha dam ke alangli inut apun achak lo, athe alangli ke lo kethan abangphu, lo kethan pen atum ke la Karbi Lammet Lamchong along, athe Karbi Lammet alam aki kechan pangcho along mane kenangsot. Lasi neli ning chethe, non kikhi ponji maiphu kimi lapen dun maiphu banghini atum ta alanglitum ansose Karbi Lammet Lamchong kapechan pen aphan bor-i ponpo pusi ponlo lapen pini neli non kikhi bom maiphu hisap alanglitum aphan hirjume pajir. Kardom. Tot churula. Ke pini ningkan 2024 lapen 26 angbong kachari kachalomji la meiphu, meiphu atum aphan karcho amei ketalon laso kepha atum aphan karjap atum aphan along pen churula. Lapen kevang kibom arni la-an sose Karbi Lammet Lamchong kepachan ketokpon amonit atum pen chingki chethan pon ponpo. Ilitum alam ta primary level along chethan rong nangji. Non ke higher secondary an ke MIL along lelo. Laso lo thanbang atum thanbang sitame ilitum mathapon nangji dolang. Lo ketok along kosonsi kethanji ma laso alam ta ilitum kachethan nangji dolang. Lapen abang ke primary level along provincialize kosonsi pon-et ma lahai alam ta dolang. Lasi la ilitum along higher intellectual atum pen kachingvai chethan pensi atovar kimi longpo pusi. Obi ilitum ta methang methang lammet kepangcho along abang ke methang methang si bor-i pon nangpo. Ta asong pen jongsi lammet amei pen jongsi klem nangji pulo tangte klem amoton ke lason lo. Te first abang kechengsi ke nelitum aphan arpu nangpilo pulo tangte Tharon abang pa meeting abang klem abang pa meeting abang phaponpo, amei abang phaponpo. Ladetlo pulo tangte hala kai arjon abangphu atum aphan phaponpo. Lapen aphrang aphrang secretary, president, lapen ke kene dun meiphu, meiphu akecho tang atum an aphan phathusi nanglitum ahut kopisi keklem-e ma, kopi pisi keklem ponte mesenji ma pu lahai nelitum ako bidi suri an ponthuji. Lapen ove kimi atum jongsi aro atum along chelangdun, longri along chelangdun pulo tangte, kadokave ke Central Committee along lut-et tema. Te lo ketok kelang alang abang ke lake ilitum along ketok kelang nangpale an abang ke non ke khangchek pa lo ke la paklang ponlap ansi kedo la. Lasi lo ke komat ma ketok tang do abang ke Central Committee along chethan nang sa. Non a committee atum ta paklang, mo committee atum ta paklang. Kaya alo ketok tangsi kave thulo.